Protivnici istine kažu da Isus ne može biti Bog jer u Bibliji piše da je on iskušavan. A onda oni kažu kako u Bibliji piše da se Bog ne može kušati, što prema njima znači da Isus nije Bog. Prvo ću navesti neke od stihova koje oni koriste, a zatim ću objasniti o čemu se radi. Jakov 1. glava 13. stih. Neka niko kada je kušan ne kaže Bog me kuša, jer Bog ne može biti kušan zlom, niti pak on koga kuša. Na ovom mjestu vidimo da piše da Bog ne može biti kušan. 1. Korinčanima 10. glava 9. stih. Nemojmo ni iskušavati Hrista kao što su neki od njih iskušavali pa od zmija izginuli. Na ovom mjestu vidimo da piše da je moguće iskušavati Hrista, ali da to nije mudro činiti. Stoga, ako Bog ne može biti kušan, a ovdje piše da je Hrista moguće iskušavati, kritičari kažu da to znači da Hrist nije Bog. Međutim, to je skroz pogrešno, jer u Bibliji nalazimo u drugim mjestima da je Bog iskušavan, a na nekim od tih mjesta govori se o tome da su mnogi od zmija izginuli jer su iskušavali Boga, a ovdje vidimo da su iskušavali Hrista, pa izginuli od zmija. Dakle, tu je upravo potvrda da je Hrist Bog, jer je to onaj isti koga su oni iskušavali. Prema tome, to što piše da je moguće Hrista kušati, time se ne negira njegovo božanstvo, budući da piše na mnogim mjestima i da je Bog kušan. Djela apostolska ili poslanička 15. glava 10. stih. Čemu dakle sada iskušavate Boga, stavljajući na vrat učenicima jaram, koji ni naši oci ni mi nismo mogli nositi? Osim ovoga, na mnogo mjesta u Bibliji piše da su ljudi iskušavali Boga. Stoga se postavlja pitanje zašto onda Jakov piše da Bog ne može biti kušan. Neki će reći da je to kontradikcija. Međutim, ono što ljudi ne razumiju jeste razlika između potencijalnog čitanja u odnosu na rezultatno čitanje. I ne razumiju da Jakov govori o iskušenju na grijeh. Kada je u pitanju potencijalno čitanje riječi iskušavanje ili ti kušanje, radi se o tome da neko može da iskušava Boga, ali da to ne znači da će im namjera uspjeti na takav način da Bog poklekne, to jest padne na iskušenju, pošto on ne može biti u rezultativnom smislu iskušan, budući da ne može pokleknuti i sagriješiti. Dakle, Hrista, to jest Boga, neko može iskušavati, ali ga se ne može iskušati u smislu da on poklekne na to čime ga neko iskušava. Iz tog razloga na jednom mjestu piše da je Boga moguće kušati, a na drugom mjestu da ga je nemoguće kušati. Osim toga, znajte da Jakov govori o kušanju na grijeh, a znamo da se u Bibliji pominje i kušanje na dobro. Kako je to moguće? Tako što riječ kušati jeste drugi način da se kaže oprobati, isprobati, testirati. Malahija 3. poglavlje 10. stih. Donesite sve desetine u spremište da bude hrane u mome domu. I onda me iskušajte, govori Gospod nad vojskama, neću li vam otvoriti prozore neba i izliti vam blagoslov, tako da ne bude dovoljno mjesta da ga primi. Ovdje Malahija nije pominjao iskušavanje Boga na grijeh, nego je govorio o iskušavanju Boga na dobro. Dakle, niti se radi uvijek o iskušavanju na grijeh, nego ima različitih vrsta kušanja. Osim toga, i kada se radi o istoj vrsti iskušavanja, a pritom se kaže da se Boga može kušati, kao i da ga se ne može kušati, treba znati da se nekad misli na iskušavanje koje ne dovede do toga da će Bog da poklekne na to kušanje. Dakle, neko može Boga iskušavati, ali ga ne može iskušati u smislu da Bog poklekne. Isus, to jest Bog, je bio kušan u smislu spoljašnjeg pokušaja, ali on nije bio grešnik koji bi mogao biti povučen u grijeh. Prvo, pokazao sam da to što je Hrist kušan ne znači da nije Bog, budući da i Bog može biti kušan. Drugo, pokazao sam da se ne radi o kontradikciji kada piše da je Bog kušan,
kao i da ne može biti kušan. Toliko ljudi za ovaj video, slava Gospodu Isusu Hristu. Pozdrav svima.